Делан Элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, йоккха хила йолу ял, даккхий хила долу диканаш, цуьнгахь болуш болу бале хьаьжжа хир ду. Ша реза хиллачунна АллахӀера реза хилар хир ду, ша реза ца хиллачунна АллахӀера оьгӀазло а хир ю. Цундела АллахӀ зуьйр ву иза цуьнан иймане хьаьжжа. Иштта АллахӀана шен лай везар билгалонех ду-кх хьуна, хаза хила йолу дикачу Ӏамал тӀехь и дӀакхалхавар. Цундела, хӀай лайш, адамна ца хаьа хьуна шен валар муха хир ду, лечу хан чохь ша муха лийр ву. Цундела цунна тӀехь ду-кх хьуна даимна хаза чаккхе ехар. Иштта АллахӀана шен лай везар билгалонех ду-кх хьуна бес-бесара баланашций иза яр, хӀунда аьлча къинойх и дӀацӀанвархьама. Делан Элчано ма-аллара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, бусалба стагехь, бусалба зудчуьнгахь бала лаьттар ма бац, цуьнан дегӀехь, цуьнан доьзалехь, цуьнан даьхнехь, АллахӀана дуьхьал кхеташ бен, шена тӀехь цхьа а къа а доцуш. Цундела хьуна хаийла, хӀай Дала Ӏалашверг, адам лийр ду-кх ша даьхначу хӀуманна тӀехь, гӀаттор ву иза ша веллачу хӀуманна тӀехь, хьо кхобуш кхиош верг цхьанний зулам деш вац.